Tawur padanan sajeroning pamargin karya agung panyejeg bumi, mamungkah resigana, melaspas mapadagingan, ngentek linggih tawur padanan, mapeselang makebat daun wiadin bangun ayu, kamargiang ring Pura Griya Banjar Pejeng Aji, Desa Pakraman Tegalalang, Gianyar, daweg tanggal 9 September warsa 2017. Tawur padanan sane masarana antuk kebo puniki kapuput olih pitung diri sulinggih. Karya agung panyejeg bumi, mamungkah resigana, melaspas mapadagingan, ngentek linggih tawur padanan, mapeselang makebat daun miwah bangun ayu, antuk pucak karya ring Angger Kliwon Kulantir tanggal 12 September warsa 2017 ring Pura Griya Banjar Pejeng Aji, Desa Pakraman Tegalalang, Gianyar, kadulurin antuk upacara matur piuning saha nyukat genah daweg rahina Redite Perang Bakat, tanggal 2 Juli sane sampun lintang. Ketua Satu Karya Agung Panyejeg Bumi Pura Griya Desa Pakraman Tegalalang Wayan Mupu maosang, pamargin karya agung panyejeg bumi kadasarin antuk paruman krama saking pitung banjar. Samian kapidabdabin antuk sinarengan, antuk angga prawartaka kepah dados 17 baga. Samian krama nyarengin ngremba sapulah palih pamargin karya antuk nyarengang pamangku ring Desa Pakraman Tegalalang, kawewehin pamangku saking petang desa pakraman, inggihan saking Pujung Sari, Kliki, Sapat, wiadin Manuaba. Pangrejeg karya agung mawit saking Puri Agung Priatan miwah Puri Ibah Ubud. Ada unsur keseimbangan, ada unsur keharmonisan alam ini sekala dan alam niskala. Diharapkan juga berkembanglah ini, bisa tidak saja di Desa Pakraman Tegalalang, bahkan meluas di Kabupaten Bali dan Nusantara. Bendesa Desa Pakraman Tegalalang Made Jaya Kusuma ngaptiang, malarapan antuk karya agung panyejeg bumi ring Pura Griya, prasida nincapang srada bakti saha karumaketan pasemetonan krama Desa Pakraman Tegalalang, Gianyar, Bali, wiadin NKRI. Punika taler karahayuan jagat sekala wiadin niskala prasida kakardinin. Jagat ring Tegalalang khusus dumun mangda kasukertan. Nah, ping ari rang di munggah ring tiosan ring taler Gianyar mangda becik, ring kabupaten taler mangda ring panegara jagat RI mangda taler kasukertan, mangda labda karya pamarginane. Mangda gilik, elak gilik sipuluk, sabayantaka napi jani kaaptiang mangda mamargi antar. Pangrejeg karya agung panyejeg bumi Cokorda Raka Kertiasa sane sapisanan pinaka panglingsir Puri Ubud, rumasa bangga antuk pamargin karya sane sampun kamargiang ri sajeroning nyujur karahayuan jagat. Cokorda Kertiasa sane ketah kabaosang Cok Ibah nuekang, semertin karya puniki majanten ngardi mangda kawentenan buana alit miwah buana agung prasida imbang, sahananing buta taler kasomia, saha pinaka galah mulat sarira majeng samian krama. Satuan kawentenan yadnya ring Desa Pakraman, sane kamargiang iriki ring Desa Pakraman Tegalalang, sane kabaos karya agung, nggih, padanan lan taur agung puniki sampun utamaning utama. Santukan ring taur taler ngangge kebo punika, taler panyerang-panyerang anutin sane munggah ring kluthuk duene, taler nyanggar tawang. Taur padanan sajeroning karya agung panyejeg bumi, mamungkah, resigana, melaspas, mapadagingan, ngenteg linggih, taur padanan, mapeselang, makebat daun miwah bangun ayu ring Pura Griya Desa Pakraman Tegalalang, kapuput pitung diri sulinggih. Pamargin taur karauhin Wakil Bupati Gianyar, Asisten Sekda Provinsi Bali, wiadin uleman para angga puri sajebag Kabupaten Gianyar. Pucak karya agung panyejeg bumi ring Pura Griya kamargiang ring rahina Anggara Kliwon Kulantir, saupacara nyegara gunung wiadin ngruak setra kamargiang ring rahina Sukra Pahing Dungulan, tanggal 3 November sane jagi rauh. Supiatna.